Chun is agah bhcóirde is mise Eoghan P. Ó Murchú agus fáiltíí roisteach go dtí Leabhar-mheas agus an leabhar bheith a bheas go maniu ná an ceann seo Pluid Scéal na mBlocanna H 966 go dtí 8 le Eoghan má Cormaic agus seo scéal faoi na daoine a bhí ar stailc Eoghanna agus stailc ocrais in dhéag sin ní dhéirítear chomór sin ar an stailc ocrais agus is scéal ón bhí Cormaic atá a bhí an ar fa nílas gom cúig bhí cha sé 1960 ar an agóid ar an Pluid stailc Eoghan Stríchéad 8 láir stailc Ibríní ag na stailc an ocrais. Bhuaigh sé seo dúis ag an reachtas brunú an céad dúis le séthir do bhíoine fás ar mórtas litir an reachtas fé hain. Agus dá riar murach an tain rud faoi seo a dearfá a rangíon mar héthir do bhíoine fásta ná gohfuil sais focail áirithe tábhainn casta mín ag an món. Ach tá leabhar seo Tharbh spéisiúil. Tá sé Tharbh spéisiúil mar sais chuntas ar céicó brúdúil is a bhí stáit na Breataine agus céicó sásta nó céicó tiltúnach is a bhí na cimí poblachtánach Scéal anis a olingt chun stádas polúil a bhaintach agus ar bhealach chun leanúint den strachel tí sa frise. Agus tá sé anspéisiúil. Chuirg sé seo tú a cuioineh ar an bhéadfá a le héadíanamh cadíad na rudí a hastáach chun tú a spreagal a rudéige mar sin íanamh mar doir tá cuid den ide a thugtar dóibh an duna ach stocha gur bé an cinenne sin áirías stailc Eoghan agus stailc go bud is a cach a smara ar bhallaí agus marachtáil gan éadaí agus an Pluid ó blancéad go dtíar a chahabh ar fan na mblianta agus go bhna a gachéon rud a dhéanamh i déalfaí chun chuirteach ar na cuimhadóirí ná na bhardéirí. So scéal coscrochatán tá sé Tharbh spéisiúil cinál duine tá iontas ar mar bhealach ná tháinig leabhar mar seo amach chana sínim go roinnt leabhar cinálín sa réimse seo léite gom hana sínim go pamphléid an beidir dar bhanam ar an Pluid agus léas Cage 11 nó scéalta eile leabhar le Gerry Adams sin go astrachan gaige den leabhar sin an agus contais éagsúil ar star an ama seo ach níor léas iad le fad an lá agus thug sé seo rudaí arás chun cuioine ar bh darman nó leithhearma déanta go martha. Bhí den aigen thunacháit aigen ar lína go nuirt den aigen nach chuntas pásanta atá gceist agus hílas go méidir nach meach gceist ag scéalta daoine eile ach dóiríar tá reinfád an on sin fearsanta an ach barlam go mbeadh níos mó an. Tá scéal féin dochreite spéisiúil agus beidir go sé ábharíonn cinál do breanúir mar hímsíocht ach tá gnéine símsíochta sa léthireachta gcónaí ach tá scéal Tharbh spéisiúil. Ach beidir go ládrág sé tuile dá meach beagání níos mó den nóta pásanta an brathanta go méidir nach bhfuil is a go an irid sin faoi scéal óin féin. Agus ní thugann sé ach gearr chuntas ar na stailc an ocrais. Agus deir sé cinna pléacha seo hana I leabhar eile beidir 10 Men Dead nó cuinim cad éon ceanna luúin seach ceanna ag an eile ach ríist leabhar méle agus neadar a bhfuil éon contas ceartar sin. Tá dílan ag rubord ó seachnasaí sin gur fáisiú sin agus an bhfuil an ingaige tá sé sin nó ar denú astruúchan gaige sin ach sin bhfuil le gaige an. Tá léirscálan na glórán tá scéalta tugann sé star an frísún agus lehéid sin ach tá mion sunraí héalann fréisiún Tharbh spéisiúil. Tugann sé contas ar an slí dhéan na Breataine gíreach cosca chu ar cumarsáid ar adarthú agus cuairteanna agus rudí éagsúla ach go bunúsach hantaíidir scéalta agus bhíidir ag insin scéalta leis teanga comhairthaíochta nó a scríomh sin air idir na cilíní a bhí beagání ná na chéile agus a pointe bháin dair le tacht ar uorscéil sin the far country agus strócidir an leabhar ina godanna beaga
de lenach agus cúigna de lenig sin timppel gach é áit sa bhloch is dóm agus lé gatainna an tuairscéil agus bhí daine ag insint scanáin agus rudí mar sin agus dtír chuidir ná an tlí gin airnaidir. Tá sé anspéisiúil tugann sé léirgus freisin ar an gcuigur gaige á fálam san na blocanna agus go raibh annach ann ar ábhar teagasc nó ar bhúntóirí so gomíodís cinálína fágáil chud an bhela glán le go bhéh hí cecht gaige ágáil an don céad cime eile agus cimí ó muga ó áit go chéile sa frisún. Agus uanta go raibh chogáin sin ar ocail gimíoach leganach éagsúla an gaige i mBlocanna éagsúla agus uaháin gur tháinig sa slucht isteach slucht an míble bhí an gaige agus gur anna luach ar sin mar gur raibh stór focail breise an. agus an sin gomídí sé tahantar na sagart bhí taach agus den affrantí le ceistena gramadí a ragart dóibh. Mar sin tá sé anspéisiúil é léibh ar an gcuí sin agus a hiiscint an dua a chuidir arthú féin gaige elam agus a laid sin achfaní acu Dr. an freisin inéan ceanfuirt nó ceanar áirithe nach ar bhíir sin gaige bhfuil coscar gaige leirt seachas idir am na áirithe rihan lei ach gur luach sais rachtan a chiil ceannig agus le hé leis agus tócha dogan sé sin léirgus spéisiúil ar an agne cholínathe. Tá picúí éagsúán tá an spéisiúil pointúán airn le radio crystal le thuirtaisteach ar a dogadís. Tá anna chud béir legar agus lesanamnacha agus legannacha sais granúach ar rudí agus ar chuoine mar bhínas tócha in éon fphobal beag atá faoi chuis agus lethrún agus cinna lechan gaige agus is rudí béirlacha nó is béirlacha sa gaige ach an rud a thugadidir ar an radio crystal an rud eile nó an Maggie Taggart, Mrs. Dale radio crystal a chuinnig mé a bhalach le linn 981. Agus rud atá gceiste sin le a chuine le bhalach le linn 981 ná 1 uair a hastig an radio a chur isteach in na cholann nó sús a hán gomininic. So tá rudí dá le hé da. Ach tá sé dochreite an tlí gur airig le rudí dá le héad a chruthú agus fiú na cams a chormach is teachtarachtaí beaga. Tá roiint acu seo le feiscint tá muséim a bhhanan leis an tréimhse seo áitéigen ar bhil ferste níos sé bhád ón gultarnalís am cáil sé ach ní cuine chuin teir ach banin sé leis an strachelt agus tá cams samplacha agus go bhna gomininic is pápar titín a bhí gceist nó cracna titín agus scríochtaí teachtarachtaí beag amachar agus an sin le líon cuairteanna go dogach daoine amachíad. Agus bhí an sin de luach ar an gracin titíní nach gataí titíní le PC pop ar eile. Agus léirn sé contas an spéisiúil ar an tlí go mí a gachrod timppla ar inúsáite nó an gombeach luach éagsúla leis agus greibh a géirí bolscrocht dhéanamh leis an taobh mág greibh ar dangháil le draman éagsúla. Tá lán rudí sa leir seo tá Harbh spéisiúil faoin tíáíocht, faoin tochaíocht, faoin antropóíocht, faoin cuasaí gaige, suchangóíocht, lán rudí. Star an fríúin, ciréibecha príúin, an tlí le manman na brísanach a chuinál áard agus rudí dá lehéad. Tá cinnte bhfuil dermid a dhéanamh gom ar rudí éagsúla. Agus dócha tá daine an nach dig cad é bhí gceist leis an tréimhse sin agus sin táhaach é sin a chur súladáibh agus is gníomh a gcuine choúlathe a bhí ann sin goráthas trééis in áit stad is pulatú le thuirt den na prísúnig foblachtánnacha bhíhas ará gur gná chorpaig a bhí an tú nó gur chorpaig a bhí an tú inis. Agus gur cinál iireachta bhí an chur nach chuine sin agus bhí rud eile an freisin is iireachta bhí an leanúnt den strachelt agus tá sé coscrúch go maithedrá an deirg agus an sa gochars a bheith tacht mar nu rinnidir an cinine sin hiigear gur bheith an bás a bhí an andómh agus dáir nach féad hí na bratainnig go bhreise a goháin iad hain a bharú ar an gcuí sin agus tá sé dochreite mar chinine é sin dhéanamh cinál dul ar céalachan cho fada sin go maráid tú hain agus léironn sé miotal aigne agus
chuige bhealach nach féidir le an í heú sa látániu. Is so bíon sta an ochchar fós do raig ach aber I ddíirthe nós na hhéan I lá na hure. Tá éagsú spéisiúla an tlí ó brisin siad na foiineog ar fád gur fé le tagháí an na céile. Agus cinna líon mar ri inlíocht in éan na ratannach freisin agus bíon áitin áras na bailí concréad atá níos ligan na chéile agus tolíonn siad puilán mar sin bíon siad leirlan na chéile ag na pipi nó ag na foiineoga rud athbh spéisiúil agus an tlí déon scéal hart agus bíon luúdráin agus ráiflí agus an tlí bíon míhéiscinntaí an freisin. Cad eile tá anna chud an is tógur chódam feimid échtint áirithe ar an aigne a chinan san stuff seo dhéanamh ach sto go néir óin é féin gur hiig sé bhí sé caint a thug ruúí brádaigh a bhí ganas ar glúiseocht bhí sé ganas ar Republican sin féin in dhéag sin ach gnáam sin ar sé ganas ar rihanscuil níach sé le taobh na réis nó scuil sé siúd an na próbháis níos daine sofa ach bhí sé caint ag sin agus bhí sé caint ar stailcóirí ochchar sibh sin agus hiig sé nó sa caint sin be an tátal bhí an ná nach an éalach na Breatanig dí bhád níos daine agus hiig bhí tuiscin dé gin gáin nach an éalfiach sa aige sin 1500 lá chah agus an grúig ada agus gan níos rih cuairteach go buinte sin ó go minic ní bhí a cuairteach agus bhí pinos agus grada agus buile á dhéanamharthe agus bhíon bí a hanis agus bhí na cuimhadóir chuirsteacharthe agus bhí ar cabh Pluidine so bhí ar fór agus ocrach agus cinálíon saoligéis sin an cinine sin íanamh agus uaireanta saolíon cinál gur geall le agus ní deir mééis seo le díosbeige dhéanamh an rud ach gur geall le alíonn cad a thuir fear sin alíonn taobhléirithe atá sé sin mar a bheith rud éigen uaireanta feicú alíonntóirí den rudí crackáilte éagsúla aistecha le háir a haingtar rud éigen so bíonn siad a moscar fá seachtainna nó ar fá mías agus nó ní leiríonn si ludan ar fá exméid ama ach tá rud éigen cinelín cosúla sin agus cinelín ar nós an na híomhá sin de chríost atá sa treis I gcultúr an iarthar an éaságada agus an grúigada agus follingt a bheith follingt mar agáid in éadan an drámaíons cos ar bulagart agus churach an leabhar seo tú ag smaoinemh ar na rudí sin agus mar íomhá bhulscoireachta bhí sé sin dochreite láidir ach níor mise suas an tam sin mar sin ní hiigem chunas mar ghlachach lo sa meán ach tá sé spéisiúil sa an tuiscinnta taú ar na meáin agus cinelín cóhaintas an meas na meán sa bheith rá gur smugalálathe agus mar a fórí a bháin atá antú agus nach chuil éonidir eile gceist ach tá lán rudí Harbh spéisiúil sa leabhar seo tá an béirleagar gaige a bhí in úsáid an gaige na déalteachta go GMR agus mo chara mar chluisisin tú uaireanta mé first fós siadm go roiint rudí eile a léméis leir agus dúir mé hain siadm go naithníí mé sin i ngéalaigh fearil first a fós bit go dul múm ach siadm gnéanaach sé leabhar nó pápéir nó bailúchan an na spéisiúil an gaige ar fád a bhí in úsáid sna blocanna ag an am beidir gur béisiú an leabhar ach befralam sais listed an a focail ar fad mar a bhíidir an úsáid agus san ochlór an frisúin mar a bhí an am ach is scéal sais fullinghe agus panide agus peine atá agus bua éigen an beidir ag an deire ach bhí anna phráis go deá le hiíoch ar sin agus tá ceisian eile atá níos conspóidí fós agus conas mar ghlachach daoine a bhí an tam sin leis an glúiseocht sa látá Eoghan agus cé bhfuil an glúiseocht aontathe go maith is dachar cuidan contas seo léamh agus gan bheith cuioineh ar conas mar ghlachadís leis an glúiseocht mar atá sí sa látá Eoghan mar má bhí an dram seo mionathe ar gan chéile ar réon faointe ge leis bhráil le a léhan leir seo dit tá cuasaí athrathe
Beidir gur maithan rud é sin ach fós féin is níomh gan bheith cuioine mar sin. Cad eile tá leabhar an bha tá na ceistena spreagann sé an spéisiúil ar fad tá scéal na gaige an fíor himúil agus tá sé iontas ar mar bhealach nóir tháinig lear mar seo amach tamil hin beidir gohfuil sé an dechar a lehéad a scríomh is cinnta gohfuil sé an dechar gus cuioineh sé ar bhrúdúlacht uafása go imríochart ach tá iontas ar nachfuil níos mó acu sin an mar tháinig roinnt daoine sa tríd an déalteach atá níos gníomhach i bobbal na gaige is dócha ach sílam gnéanana sé leasta meid beagán níos mó den nó pásanta nó de scéal pásanta ón de Cormaic agus scéal na stailcóirí chuir sé sin nó níos mó de scéal beidir gur sé roiachéis sin na scríomh sé cinál bhreafa sin ó thuairis gáin ag an deire ach beidir gur chóir leabhar le scríomh sin ach sílam go ggurc sé sin go mór leis leabhar ach péis go tá sé arrás ar fád tá sé anéasca i léamh tá sé hardamh spéisiúil tá irid sin gnéithe den Scéal agus den tochóíocht agus de hicóíocht an duine gceist go ggurach aon duine order spéisial. So sin Pluid scéal na mBlocanna H ne ag 16 sé go dtí 8 hain le Eoghan Cormaic agus is cuiscéim a dailsigh agus rudatá aachta gom le roiinte leir tá goach le déine ó cuiscéim ná ghfuil na teachsanna a bhd éireann níos glunne ó thaobh na profálan ó héad na cópa gur thuireachta sílim go si trééis duine nua osú nó duine éagsúil osú mar sin tá si roiinfá níos fearr ó thaobh sin ní méid tá caiid an fápar ní sé ionintach beidir nach sé chu donna is a bhíoch ach barlam go bheith sé beag an níos fearr cinál sin é thuirlíns leis an leabhar go hána éasca rud nach daíanam ach an leabhar go deo agus chur géanana bhfuil simach go is stair na hhéireann is stair na strachailte is stair na gaige nó is stair is in éonáid stair sim sa scéal seo is scéalta príosún freisin tá ansim go is scéalta príosún agus is éilú ó príosún agus réidir mar sin cé nach dúirlín in iiri sin den éilú sa scéal seo fearir sin é weimse ar leabhar mheas na seachtainna seo slán tá lína chuirde